Il a fait 15 ans en Europe. Il cherche à envoyer tout le temps de l'argent à son ami proche, son confident, pour lui construire une maison. À chaque fois, celui-ci lui envoie des fausses images, soi-disant que c'est sa maison. Et en fin de compte, il revient au pays, il trouve que c'est un simple soubassement qui est là. Rien n'est construit. Tout l'argent, il a failli, non, subhanallah. Il a failli faire la dépression. Devenir fou même. T'imagines un peu? Vous qui êtes à l'Occident, quel que soit le pays où tu vis, il faut toujours éviter d'envoyer de l'argent à des personnes pour dire qu'ils n'ont qu'à te construire une maison. Le plus souvent, ils ne construisent pas la maison, ils cherchent à prendre des photos et à t'envoyer, surtout quand ils savent que ça fait des dizaines d'années ou des vingtaines d'années que tu n'es pas de retour au pays. Ils vont t'envoyer des photos de maisons pour dire que c'est ta maison, alors qu'ils n'ont même pas payé la parcelle où la maison doit être construite. Ça, c'est un. Deuxièmement, évitez de payer des voitures, ou soit des voitures pour la location, soit pour les taxis, soit les camions, pour donner aux chauffeurs. Wallahi lazim, c'est des gens sans crépuscule. Quand tu donnes ton camion à un monsieur, à un chauffeur, il va utiliser ce camion, il va se rendre riche et te laisser dans la pauvreté. C'est-à-dire, il va travailler pour lui-même. Chaque jour, il invente des fausses pannes. Chaque jour, il cherche à construire sa propre maison en travaillant pour lui-même, alors que toi, tu es là. Chaque jour, tu ne fais que dépanner ton camion, dépanner ton camion. Sans parler des taximètres. Je sais de quoi je vous parle. Même nous qui sommes au pays, je vous dis, hein, moi en personne, j'ai pas beaucoup de temps. Mais vu que j'ai des gens que je pensais des amis, des confidents, des partenaires, n'ont pas cessé de me trahir, m'ont arnaqué. Des gens avec qui j'ai confiance, je vous dis, tu leur confies un travail, ils travaillent pour eux-mêmes. Toi, ils te laissent dans la galère. Ne payez pas des maisons et confiez à des tierces personnes pour dire qu'il n'a qu'à rester dans cette maison en attendant. Wallahi lazim, détrompez-vous. Cette maison, ils peuvent la vendre banalement. Et c'est des choses, toutes ces choses que moi je suis victime. Imaginez, je suis au pays. Et qu'en est-il si vous êtes à l'extérieur ? Ça fait des dizaines d'années que vous ne revenez pas au pays. Combien de nos frères et sœurs ont été arnaqués comme ça ? Musidɓe ɓe tedduɓe, si a woni leyɗe Porto, a addani ɗo goɗɗo mbuuɗi yo soodne leydi. He, daro de o sooda leydi ndi, ɓe moƴƴina kaydiiji ɗi ɓe naɓana ma. Si a addani ɗo goɗɗo mbuuɗi yo soodu camion, gollo mo kala mo heɓa ko heɓata kon. Allah wallan ma hara ɗa mari darotooɗo. Si naa ɗum, o gollanay hoore makko, o accida ma e oto bonɗo. Hara ñande o ñande ko paanji. Kanko tigi innama ka yeeyen oto on. Hara kanko déjà o soodani hoore makko oto goo. Ka otowal ma ɗon o soodanta ma. Ma ɗum darna suudu inna aɗa halfinde goɗɗo o yewno ɗon. Watta hakkilde bus e maɓɓe. Si ɓe waɗa dabare ka suudu, fii nawningol ma, ɓe hetta suudu ndun. Ɓe loosinay suudu ndun, hara an a annda, ɓe hendo location, fin de mois, hara an a annda. Ma ɗum ɓe eto par tous les moyens no ɓe halrana ɗum suudu, ma ɓe yeyta suudu ndun. Kadi, jooni miɗo giɗi anndude ko hombo hooletee. Miɗo yi'i yimɓe ɓe tawata miɗo huwwondiraynoo, ɓe mi naɓidaynoo, ɓe mi naɓidi, tawa miɗo hoolii ɓe. Hannde tawa mi huttike ɓe haa yeeso Allah ka mi hoolotaako ɓe. Sabu mbuuɗi. Si a jonnii ɓe soodu o matériel ɗo, ɓe sooda seeɗa, ɓe acca ɗon ko heddii ko. Ko heddii ko ɓe ara ka jiifa maɓɓe. Si a halfinii ɓe cuuɗi, naa ko luwintee, ɓe luwina kamɓe, ɓe ƴetta fin de mois, hara na jooɗi ka suudu, hay anndaa ko wona. Maa ɗum wonde ɓe yeeya suudu ndun few. So ko leydi kanko fankugol bude, ɓe soodnama leydi haa gayna. Après ɓe yilto ɓe ara ɓe innama si leydi heɓi valeur, ɓe innama leydi heɓi problème, ɗon ko naatirni, no yaltirni, hara jooni ko maa ɓe naɓanama nokku goo. Ɓe yeeya ndi leydi ɗon 500 millions, 600 millions, hara ko leydi ndi soodnoɗaa 100 et quelques millions. Ɓe yeeytan leydi ndi, ɓe hendo mbuuɗi heddiiɗi, ɓe na ko 150 millions soodnoɗaa ndi leydi ɗon. Jooni, min préfère mi jonnama 160 ma 180 millions. An kadi si a anndaa mbuuɗi, inna o ella ala, jaɓa ɗin mbuuɗi ɗon. Hara ɓe yeeyi leydi ndi 500, 600 millions, ɓe hendo ndi fof ɓe ñaama. Ɓe rekasa ma nokku goo. Ma wonde hay rekasa ma ɓe watta. Wonde hara perdi. Ɓen darotooɓe janfo ma hannde. Ko ɓen ka darotoo janngo e ɓe nama, "A accu ɗon, hay so yaha tribunal, selu ɗon." Je me demande ko hombo hannde hooletee, wallahi billahi. Ko hombo hooletee hannde? Ɓe innata ɓen fow hiɗa hoolii ɓe, hiɗo laaɓondiri. An hiɗa laaɓani ɓe. Tawa sa jonni ɓe mbuuɗi, ɓe soodane ɗum ɗo, ɓe sooda feccere, ko heddi ko ɓe ara ka jiifa maɓɓe. C'est-à-dire, je me demande où va le monde. Donc, wattane hakkille moƴƴa de, wattane hakkille moƴƴa non ka wonɗon ton. Sele addugol mbuuɗi e goɗɗo e darnan o. So on adda, adda dépense, marane hoore mon mbuuɗi mon ɗin ka banque ji mon ton, wota on halfin hay e gooto. Si woni on woni prêt argol, ma on woni prêt artugol, aron hey, soodanon hoore mon leydi mon ɗin darnon, haa ka hatti wo, accon ɗon, immoɗon hooton. Waɗon 2 ans, 3 ans. So yehi kadi, on golli seeɗa, aron kadi, lanitoɗon suudu mon ndun. So on warni non, on ɓuttini, on fowtike. Kono wallahi, si woppi ɗum ɗo, on heɓay ko mi heɓaali, je vous assure. Min le non ko Lagine ɗo mi woni, ko ɗo mi jooɗi. Mais mi alaa tan. Kono ɓe mi hoolino ɓe fop, ɓe mi naɓidano ɓe fop, hay gooto, min hay gooto. Ɓe fop ko sulme, fop ko sulme. Vous imaginez un peu? Jooni non an wonɗo ton on non, ko woni wo, ko photo ɓe naɓanta ma, photo ɓe naɓanta ma. C'est-à-dire ko an ko kamɓe yangantoɗaa. Ma inna ya soodu taxi, jonna ɗo goɗɗo. Gollon, o golla kanko sendon. Aɗa perdi. Aɗa okki, hay okkuɗaa mo no ɓuri. A okkude mo ɗum ɗon walla ɓernde ma no ɓuri sa okkaali mo. Ɓuri so on inni on gollu. Kala mo huundiɗa Lagine ɗo, wallahi. Ko gooto pet 1%, mais ɓen kadi a welaa heɓude. Kala mo huundirɗaa ko sulme, ɓe fop maɓɓe, de A à Z. Ɓe huundirɗaa wo, yo mbuɗɗum yanu tun hakkunde mon. A yiɗaa heen goɗɗo weldi, iwde des années, des dizaines d'années, des vingtaines d'années ɗo weldi, o vous partagez tout et tout. Mais accu haa halfinaama ɗo santi. Konto mo anndataa si mo feewi. Billahi wallahi. No yurmi. Hino yurmi han feƴƴiti. Donc faites beaucoup attention, hein. Min ko mi waawi ko conseil gol on. Parce que heɓii lan, j'ai même été victime moi-même. Vous imaginez? Jooni non ko ɗo mi woni. Maintenant, imagine si tawi woni an hono ko to wonɗaa. Then, Allahu Akbar.